Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kita ucuk ba langkau ini Andan. Sehari tu ini ka nusi jerita baru. Jerita tu jerita amat udah nyadi ba menua Indun. Jerita tu ukai dipansai ini ba Google ucuk. Tang enti kita google jerita Kolo Ijo tu sigi amat bisi ba google. Begau orang ba menua Indun ba taun 2000 datai ke taun 2018 pia. Maya nya orang begau ke Kolo Ijo ku dian. Nyau ka semua endu ba kampung ke semak menua sida dian orang begau ke Kolo Ijo nya. Nama utai kolo ijo ku ini tu? Kolo tu kain iya uchu. Ukai tanchut, ukai ga sirat. Kain nya tanchang sepiak-sepiak, ijo ko sida dian. Gadung ko kitai uchu. Ini nerang ke kita ngambi kita nemu. Jerita tu dikunsi ke dian. Dian gawa ba Semenanjung, laki Dian orang Sarawak. Dian bisi ninga jerita ini ba YouTube Langkau Ini Andan. Laban Dian diatu benung belajar jaku kitai Iban, nya iya ninga jerita ba YouTube bala-bala kitai Iban, manih aku bekunsi enggau ini. Jerita ke udah nyadi ba menua kami, ku Dian madahka laki iya. Dian lalu WhatsApp ini lebuh tua Dian berandau ba WhatsApp. Nemu ga ini utai ku Dian, Dian nusi jerita ngena jaku Indun, ini ngena jaku Laut Semenanjung ku dai chau. Baka itit enggau manuk tua Dian berandau. Dian, orang Minangkabau, orang Padang. Jaku sida dian sening kitai ka nemu. Nama utai ku sida. Baka sida nyebut tungau, indu utai ke mirah ke mit ke nginsap darah kitai ba umai nya. Sama nyebut nya tungau kitai. Bisi belajar jaku sida mimit kitai ba jerita ini tu legi. Tang jerita tu, tusi ini ngena jaku Iban uchu au. Ngambi kitai sama nemu jerita ke udah nyadi ba menua sida dian. Nama orang dalam jerita ini tu legi sigi ukai nama amat, nama digaga, nama diberi dian empu kena ngelalai ke nama orang ke amat dalam jerita ini tu legi. Anang ragak bala kita uchu, ini ka berengkah nusi jerita ke bala kita. Pagi nya, tumu Makuna Dani lalu danggau ke periuk, guring tempe budau kerupuk. Rebus iya sayur sambil iya ngaga sambal lado. Udah nya, Makona lalu ngelumai ai kupi. Udah tembu semua pengawa Makona ba dapur. Makona lalu ngerak anak dara iya pia ulih udah mela diri pagi nya. Zulkarnain enggau bini iya Makona lalu nurun ke umai. Umai sida semak ba ujung bilik aja. Nya meh pengawa sida ba kampung nya sigi bumai nadai bebeli ke berau baka kitai sida uchu nanam padi, sayur enggau utai bukai. Zulkarnain enggau Makona enti maya enda nurun ke umai ngumpul besi buruk ga tudah. Zulkarnain enggau bini iya Makona ka bisi siku aja anak nadai anak bukai. Pia baru ngangkat kediri dara maya Zulkarnain enggau bini iya Makona turun ke umai. Pia nurun sekul. Enti baka nembiak kitai ba Sarawak ditu benung belajar ba pom lima pia maya nya. Ba sida din SMP Sekolah Menengah Pertama pia ku Dian madah ke ini. Pagi nya, baka selama meh Pia nurun sekula bejalai kaki ari rumah sida laban sekula sida enda jauh ka ngena basikal. Taya basikal Pia panchit ka ngasuh apai ngadu ke basikal. Apai udah nurun ke umai ga mupuk meh Pia. Bejalai kaki ke sekula. Ari rumah sida bejalai mansa rumah-rumah orang laban rumah orang ba kampung nya enda jauh ari rumah pangan diri. Udah nya pia mansa musola tauka surau ko kitai ditu uchu. Udah nya pia terus bejalai meraka jalai kereta api, bejalai baru nuju jalai ba ujung kampung nengah jalai ke sunyi sepiak-sepiak dia babas enggau pun kayu maging jalai nya jalai tanah. Enti maya hari ujan licin jalai nya. Maya ke nengah jalai nya ati pia enda nyamai asai ke bisi orang nengkila merati ke iya. Laju ke pia, sikang kaki iya. Utai malik gia ke belakang. Nadai ga iya meda orang. Nyepi asai ke dititih ke orang. Enda nganti lama pia, pia lalu ngebu ke diri belanda enggau pengambis tulang iya. Laban ke enda jauh agi sekul. Ulih peda ari enduh pia ke bediri nya. Enda berasai. Nyau datai ba kedai. Enda jauh ari sekul sida. Baru ati pia nyamai. Tinggal ke kitai dulu pia baik iya udah datai ba sekul. Diatu kitai ngenang apai enggau indai pia. Maya jari ke kachau-kachau nyabut rumput ba umai dia. Makuna bejaku enggau laki iya. Zul, Tusah amat ati aku mikir ke kampung kitai diatu. Benung begau ke Kolo Ijo orang anak tua pia. Benung dara nya. Nadai utai kena ngalih ke Kolo Ijo nya ngambi iya enda ngachau lalu masung orang indu ba kampung kitai, ko tudah Makuna bejaku enggau Zulkarnain. Zulkarnain benung nginsap maya nya sambil ngesuh-ngesuh ke asap insap iya. Hmm. Aku enda meh nemu. Mata Zulkarnain nyin jauh rembus ngagai bukit tinggi. Ba menua dia bisi siti bukit tinggi bukit nya. Bisi endur orang bemain semua tai taman gaga orang dia. Ba atas bukit tinggi nya bisi jam gadang. Jam besai ko kitai ditu. Ba ari mua iya ke benung duduk ba batang kayu dia. Umbas iya penyauh bukit nya ari kampung sida. Tang bisi peda ari umai nya. Nya aja meh bejaga kitai. Kasih ko lah. Ko Zulkarnain bejaku. Kasih ko lah ko nya kitu ko jaku kitai kitu ke buluh kuning nya. Iya minta buluh kuning nya ba bini iya legi nanam ba luar rumah kitai, ko Zulkarnain. Lemai nya pulai ari umai, Zulkarnain lalu nanam buluh kuning ke debai iya ari umai nya. Udah nya Zulkarnain lalu mandi ba sumur. Sumur tu ai telaga, ai tumbak ko kitai uchu. Ba menua sida Zulkarnain nadai ai pait meda ari nya petang Zulkarnain lalu ngidupka lampu, lampu sida ngena. Token. Enti abis duit ba. Token. Munyi meter lampu nya uchu. Ko munyi nya, ku Dian madah kini. Lalu padam meh lampu meli baru tu. Token. Pasuk ke numur digit ba meter lampu nya. Baka kitai ngisi kredit telefon baka nya karan sida uchu. Diatu agi meh baka nya ku Dian. Nya sida nadai mayau bil api enggau ai baka kitai. Orang ke bisi agi wang nya baru bisi ai paip enggau karan baka kitai ditu uchu. Pia ku Dian madah ngagai indai. Ai irup ulih sida iya meli ai dalam gilin. Bisi orang kiya nyua ai ba gilin. Ai nya ke irup enggau kena manduk utai. Ai telaga. Kena mandi. Enti nadai ujan kuning ai. Bisi ga ai sungai tang jauh ko dian. Lemai nya minta anjung indai iya pia. Maya iya ka mandi ba sumur tauka telaga pia ko Dian madah ke ini. Takut pia. Pia, anih nyembi ndai ba luar anih ko Makona. Au nemu aku indai ko pia laban ko orang kolo ijo tu selalu enchuri orang indu iya. Kapa kolo ijo nya nadai ga dian madah ke ini. Nya indai pia enda ngasuh pia nyembi nya ba luar. Udah ke ninga jerita orang besebut ke kolo ijo takut pia ka tinduk kediri. Indai aku ka tinduk enggau seduai apai ko pia takut aku tinduk kediri. Anang takut bisi Tuhan nadai lebih ari Tuhan. Kitai cuma takut ke Tuhan aja pia ko indai pia. Sebedau tinduk semayang ku indai iya ngajar pia. Bisi pemuda waga rukun tetangga ku kitai ditu uchu nyaga ba luau. Enti sida meda kolo ijo nya nemu sida nangkap iya udah engkah apai dek bawang putih tisi dek tinduk. Nadai jaku agi meh tudah pia. Ti mayuh jaku legi. Takut enggai ke dia anu indai iya merani kediri tudah pia tinduk malam nya. Tinduk bebungkur apus tudah pia ngambi enda meda kolo ijo nya. Ko ati pia. Pemuas ke kesap-kesap leka matai dalam puak enda berasai pia lalu telelap. Dinga, munyi kukuk manuk nanda ke hari kerebak tawas pagi nya apai pia enggau indai pia nurun ke umai baka selama. Pia nurun sekul sehari nya mambam hari nadai entu panas. Tak semun gaya hari pagi nya. Enda ga ujan. Maya ba umai mata Zulkarnain tak bisi meda. Ke mayang utai mansa ngerimbas ari muai ke benung bediri ba umai dia, gadung utai nya niki ngagai pun nyuh lama Zulkarnain meratika utai nya. Abis selepek-selepek pun kayu tisi umai dia peda Zulkarnain. Baka rangkau tubuh orang lelaki siku, tang tubuh nya gadung peda iya. Zulkarnain lalu nguji mansang ngagai utai ke peda iya nya bai Zulkarnain. Kayu ka kena iya malu utai nya. Makona meratika ulah laki iya, tang Makona enda memunyi subuk Zulkarnain utai nya. Datai Zulkarnain ba endur iya meda utai nya. Nadai ga. Utai dia engka saleh peda aku kini engka bai aku kelalu mikir ke kolo ijo nya ko Zulkarnain pulai ke rumah lemai nya. Zulkarnain lalu nusi ngagai bini iya Makona nama utai ke dipeda iya ba umai siang tadi. Ninga meh anak seduai pia tu tadi maya ke makai malam nya. Takut pia ka tinduk kediri nyau beterusul. Peluh buyan iya. Indai! Takut aku! Ko Pia ngangau ke indai iya ari bilik iya nya. Ninga munyi nyawa Pia ngangau, kia indai iya ngabas Pia. Peda indai iya nyau ga getak tudah Pia. Lapa dik Pia? Ko indai iya. Takut aku indai, ko Pia. Udah diperisa indai iya siti-siti empelua enggau. Pintu. Tinduk deh pia nadai utai. Nya ko indai pia, tinduk meh pia. Empai lama udah lelap. Asai ke bisi orang ngangau ke pia. Angkat pia lalu bejalai nuju ngagai pintu bilik besai. Maya ke meda ari empelua bisi meda kemayang orang ba luar pintu rumah sida. Kemayang tubuh lelaki siku. Tubuh. Mensia. Peda pia. Mata pia meda ka pia rari ngagai bilik apai enggau indai iya. Tang pia enda ulih. Asai ke ditanka orang iya. Nya beli nitihka utai diasuh orang nya. Ngasuh iya muka pintu. Orang nya bisi penemu ukai orang sengapa. Ka pia bejaku mulut pia asai ke dikanchin orang nya ngasuh pia muka pintu bilik besai sida iya. Buka pia mih pintu nya. Maya pia maya pintu nya tukang. Peda pia nadai orang. Pia enda nemu maya pia muka pintu nya orang nya lesap lalu tama ke bilik. Pia enda nemu orang nya udah tama laban pia udah muka pintu ke orang nya. Maya ke bediri ba bilik besai nya, pia lalu lalu sedar asai ke baru dani tinduk, Nama aku ba bilik besai ditu? Pia ko pia bejaku dalam ati. Berumban pia tama ke bilik. Kolo ijo nya udah nganti ba bilik tinduk pia. Tang pia enda meda laban iya ngelesapka diri. Enti iya ka masung orang Indu nya baru iya ngayan kediri ku orang. Jerita Kolo Ijo tu nyau ka bebaka jerita orang minyak ba menua Semenanjung din neh uchu. Diatu kitai ngenang apai indai pia ke benung tinduk ba bilik sepiak. Maya nya tedani Zulkarnain ninga munyi orang nekung pintu. Zulkarnain lalu angkat jampat. Pansut Zulkarnain ari bilik seduai iya. Bini iya Makona. Zulkarnain lalu macha nama utai ketemu iya. Nasit amat Zulkarnain ninga lalu tama ngagai bilik pia peda Zulkarnain anak iya pia benung gali ba atas katil enda engkebut mata pia kesap-kesap peda apai iya. Pia lalu katung apai iya lalu bai Zulkarnain ngagai bilik tinduk seduai bini iya. Asuh Zulkarnain tinduk enggau indai iya pia. Udah utai ke nyadi malam nya laban ke kelalu takut ke Kolo Ijo nya. Mayuh utai bemain ba runding tudah pia. Nyau charut runding iya. Agi pia bisi ninga jerita tusi orang ba kampung dia, indu dara ba kampung sida dia udah dipasung Kolo Ijo nya. Bisi nya nyau enda bepengerai enda dapat, bisi keda parai, bisi sekeda orang madah. Bini orang ka meh kulo ijo nya masung enti laki indu nya nadai ba rumah. Janda ka agi kulo ijo nya masung laban sida nadai laki. Enti indu udah dipasung iya nya bisi ngena emas. Chuli churi kolo ijo nya emas indu nya. Udah nya indu nya lalu dibunuh iya, ku orang ba kampung bukai besebut. Tang ba kampung sida dian, indu dara bungas aja dipasung kolo ijo nya. Udah nya indu dara bungas nya dichuri iya. Kapa nya. Enda meh kitai nemu engka nya kena iya ngasuh ilmu iya kuat agi kini chau. Nadai ga dian madah kini. Kolo ijo tu hantu ke? Ya, dia pun sama. Dia dia manusia, cuman dia mengamalkan ilmu. Sekarang dia udah tertangkap lah. Disebabkan itu hari um, dia ketahuan pas di mana itu ya? Apa namanya itu? Di kampung apa? Bukan di kampung Rin dia tertangkap. Dia di dia setiap kampung setiap kampung pasti ada. Cuman yang sudah tertangkap itu macam di Surabaya sudah tertangkap. Dekat kampung itu hari tak tahulah ada orang usir ke apa tak tahu ke pokoknya kalau tak silap kolor hijau tu udah tertangkap. Kenapa orang cakap udah tertangkap? Kan orang malam tu beronda kan. Apa kalau bahasa sininya beronda tu macam uh, pemuda-pemuda kan, orang-orang orang-orang lelaki kan dia tak tidur tengah malam. Lepas tu dia dia tengoklah siapa yang diketuk dia. Sebab kan dia kerja perempuan dulu. Berumur lah maksudnya udah memang masih sekolah tapi udah berumur tapi pasti dia akan kejar kita. Dia selalu, selalu dia ambil barang kita macam banyak orang gila. Perempuan aja lah, bukan lelaki. Tu hari pun dekat kampung ada kolor hijau tu ada yang perempuan, perempuan laki. Katanya kalau tak silap pun belum pernah nampak sih, cuman yang perempuan tu orang tak pernah nampak. Katanya sih kalau perempuan tuh dia gila ke laki-laki, kalau laki-laki dia gilanya ke perempuan, maunya tuh berhubungan badan, memaksa, lepas tu itulah kalau perempuan dia cakap dia ambil barang laki-laki. Kalau tak silap pernah lah di kampung Arin tu. Arin tak pernah tengok, cuman macam di kampung sini di jiran jiran kampung cakap pernah diambil itu laki-laki. Yang di bawah laki-laki itu pernah dipotong dia. Tak tahu mungkin untuk dijual ke, tak tahu kan banyak di luar sana yang jual-jual yang asli kan. Sebab kadang-kadang perempuan mau jadi laki-laki, macam itulah. Nah, itulah yang dijualnya. Di tahun 2000-an. Boleh dengar paham kan? Nah, kan saja. Dia dari tahun 2000-an sampailah itu hari tahun berapa ya? 2018 ya. 2017 2018 macam tu. Ah, itu masih ada lagi tahu. 2017 kalau tak silap masih ada lagi itu. Itu masih ada beredar lagi isu-isu macam tu. Pokoknya dari 2000, 2001, 2000, masih ada itu. Dia satu kampung itu kan Indonesia luas macam Sarawak luas. Macam di sini luas kan, di sini KL, daerah sini negerinya, negeri ini kan. Apa ya? Macam Marin punya di sini kan macam di Indonesia ada. Nanti yang di Jawa Tengah, Jawa Timur itu lagi banyak. Tapi ada yang sudah tertangkap, ada yang belum macam tu. Jadi menyebar gitu. Kadang-kadang kolor hijau ini berasalkan dari tetangga kita sendiri. Misalnya tetangga itu suka dengan kita misalnya. Tapi dia macam tak boleh dapatkan, itulah dia belajar itu, nanti dia akan ambil semua. Dari situlah pelajarannya. Macam laki-laki itu kekurangan nafsu atau macam mana dia mau buat sama perempuan tuh, dia akan mengitu ilmu tuh. Dia ya hantulah itu hantu. Masuk ke dirinya tu hantu. Kenapa dia boleh hilang? Dia pertama memang takkan nampakkan diri dia. Kecuali dia nak minta berhubungan dengan si perempuan itu, dia akan menimbulkan dia punya badan lah. Warnanya hijau, betul. Tapi dia tak pakai baju, dia pakai kolor saja. Kolor warna hijau. Besar kok, besar kolornya itu, bukan macam laki-laki punya sekarang, macam dia dari kain, terus dia ikat kiri kanan macam tu. Ah, itu kolor hijau tu. Itu kolor hijau itu memang bentuknya itu hijau, semua badannya hijau. Semua badannya hijau jadi kolor hijau tak. Dia punya seluar pun hijau, tapi dia punya seluar itu bukan seluar macam lelaki atau perempuan ni. Dia macam kain ke tepi-tepi. Itulah yang membuat dia tu jadi kolor hijau boleh menghilang sebab kain tu lah ada, tahulah. Mungkin kain tu ada yang ilmu dia kot. Sebab itu bukan kolor yang selalu kolornya bukan kolor yang seluar tu, yang kolor macam kita punya itulah. Macam itulah. Tapi dia macam dari kain ikat tepi-tepi itu kolor hijau. Kalau ini nampak sama orang, kalau dia lagi berhubungan sama perempuan tu macam ketuk pintu nampak sama orang. Tapi pas orang buka pintu macam kita dari luar lah. Kalau kita yang di dalam tu tak nampak lah orang tu. Lepas tu dah masuk je. Nanti masuk dalam bilik baru nampak. Kalau dia macam pintu dikunci segala macam, nanti dia akan bekam mulut kita. Macam dia paksa perempuan tu lah mau berhubungan sama dia. Dia nak itu, dia cakap. Dia kolor hijau ini memang tujuannya satu, perempuan saja. Dia nak berhubungan sama perempuan. Macam tu. Kalau itu hari dekat kampung dia mau orang orang perawan. Kalau di kampung lain tahu lah bro, kadang-kadang ada orang yang buat-buat katanya maunya sama orang janda. Padahal kalau di kampung dia perawan yang di itu, sebab dia perawan tuh. Kalau dia buat sama perawan, dia tambah ilmunya bertambah. Sebab ambil keperawanan perempuan tuh macam tuh. Maksud saya macam itulah kalau di kampung. Kalau itulah yang tahu perbukitan kalau pun dekat, cuman tak dekat sangat lah. Macam kita ada wisata kan lah. Dekat Padang tu ada namanya itu Bukit Tinggi. Sama lah di sini. Di sini pun ada Bukit Tinggi kan. Tapi kalau di kami itu Bukit Tinggi tu bukit tu tinggi. Jadi tempat permainan, tempat jam gadang. Kalau jam gadang itu bahasa kita jam jam bes kalau bahasa sini kan bahasanya sini jam besar kan. Kalau di Padang itu gadang itu besar. Itu ada jam gadang. Apa tu kalau di kita tuh memang di sana lah bukit-bukit paling tinggi tuh di Bukit Tinggi. Mungkin orang Bukit Tinggi memang ada lah ambil air dekat sana sebab air mengalir dari atas. Ada yang tinggal dekat atas tu. Jadi air dari bukit lah. Orang ke nuntut penemu saleh. Sida saleh belajar penemu kena ngemuaska diri. Ngambi ulih beleman enggau orang indu ke ka sida. Nama malam Jumaat kelewong aja ko Lo Ijo nya pansut, ku ini. Enda tiap-tiap malam bisi pansut ko Lo Ijo nya ngiga orang indu ke ulih dipasung iya. Diatu udah nadai agi ko Lo Ijo nya udah ditangkap orang. Orang ke nyadi Kolo Ijo nya. Maya orang begau ke jerita Kolo Ijo nya, enda meruan tinduk apai enggau indai dian nyaga dian. Munyi ko jaku kitai Iban genggam semengat maya nya, ko Dian. Ambis jerita kitai uchau agi belala bala kita ninga ini nusi jerita pandak kitai sigi baka iya nya. Enti udah datai ba pengujung jerita asai ka agi ninga. Nyau abis ga jerita ne kuda chau. Manih amat jerita Kulu Ijo tu. Terima kasih ngagai Dian. Amat tudah enda entu nemu jaku kitai Iban. Tang tudah Dian udah bekunsi enggau kitai jerita ke udah nyadi ba menua sida. Agi siti bisi ga kitai belajar jaku. Padang mimit ari Dian. Ini arap ke bala kita teperindang ninga jerita ditusi ke ini. Anti bisi hari ini nusi jerita baru ucok mayuh jerita kitai. Nah alih runtu ini ini belubah-lubah ngadu ke jerita kitai ucok ngambi manah agi dinga kita. Mupuk dulu ini cok au. Bye bye cok.